Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tuang rui neihlamei thuanc riu da re. Asai September tarik 7 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, September tarik 6. September tarik 6 irai nungc kalan, Manipur tuang Chief Minister phungrey liangloumei M Koireng Singh kai Moirang Bishnupur District khou rocket propelled bomb khwang e twna lwmsimei patkei khou rui tingkum 70 tangmei architect R K Rabai twmeipu thei kan the. Mi tuang thiak pat kanmei tei tingzin khwang 3 zaeng khou e kumna mi tuang bam tei Imphal khou rui kilometer 42 dawduhmei bam khou e. Rocket propelled bomb tei Churachandpur bik thangc rui kap guang tuang e twna howloumei nunc rui sa kan e. Architect pu tei Manipur tuang reymei CM kai khou kamung nai khang taanv taanc bam tuang e twna sa e. Bomb kap kei kanmei khou tei rui reymei CM tuang statue sw kasilou kan e. Kumna mansei ganv 5 daw ni kabiu kan e twna sa e. Mi pang khou tei ganv 3 du kabiu rana Moirang Health Centre khou phungc guang kan e twna cham tei rui tithay kan e. Tamenglong, September tarik 6. Thingou le Khongsang Railway Station kakhou mulai pangloumei laganv bammei taanv taanc bammei ganv 3 ta bih rui pangbin kanmei Territorial Army personnel nunc rui katlou kan the. Taanv taanmei nunc rui mulai pangloumei laganv bam khou thay makdak nga bih huay kazauhna duiluangc kai kanmei rui kaniw guay ta bin kan tuang e twna sa e. Bih huay rui pangbin kanmei cham chumei tang Thingou khou bammei Territorial Army nunc rui kaniw khou naimei company operating base rescue ta kading khou thoulou kan tuang e. Rescue team khou tei officer akhat, junior commission officer akhat khatni army personnel 10 kazauh kan tuang e twna cham tei rui sa kan e. Imphal, September tarik 6. Manipur khou rih ranv ku bammei lungc khou Coordinating Committee on Manipur Integrity rui Manipur State khou public emergency kau pat kan the. COCOMI rui public emergency kau pat kanmei tei Moirang Bishnupur District khou bomb attack swna mansei ganv khat theina ganv 5 kabiu kanmei tang rui e. COCOMI convener Thokchom Somorendro rui chamlamei khou sa kanmei theilayna rocket bombs rui kakhuay makmei nunc ta attack sw kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Kumna ntauh pat bammei lulung hei Central Force nunc rui kaniw thau tanchui mak khou rui pat bam tuang e twna sa kan e. Rih bansin kathak nkauhmei sinswna mansei nunc tei attack sw bam sini Central Forces nunc rui how mak kumcna bam bam e twna pian makmei ndauh kan e. Kummei zaeng rui Central Government rui kaniw ta ngaklou puni twna sa khang nuh makmei ganv hei guang the twna sa kan e. Imphal, September tarik 6. Indigenous Tribal Leaders Forum tuang spokesperson Ginza Vualzong rui Kukimei nunc khang separate administration demand swna Manipur khou latlu tipatlou e twna FIR file swlou kan the. Ginza Vualzong rui kathauna May tarik 3 kum 2023 khou tei lat gay kahouh kan tuang e twna sa kan e. Imphal, September tarik 6. Directorate of Education School Manipur rui latlu ranv kudatna bammei lungc khou nchamna nunc khatni staff nunc khou sisuaimei pat mak khang government, government aided, private khatni central school guay September tarik 7 kum 2024 khou nbang khang tithay kan the. Zonal Education Officers guay rui kaniw kaniw tuang jurisdiction tuang school guay nbang nimei information tii kadailou khang tithay kan the. Lisbon, September tarik 6. Tingkum 39 tangmei Cristiano Ronaldo rui katuang professional football career goal 900 tangmei September tarik 5 nung Croatia le Portugal UEFA Nation League match palup kanmei khou chan kan the. Ronaldo rui 900 career goal chan kanmei tei rui football history khou goal chan gayliangmei sw bam the. Euro kum 2024 palup kanmei tang media azuh rui Ronaldo retire sw kan puang di the twna sa bam tuang e tiki kamei pou rui swna thu international football hei palup bam puni di he twna sa kan tuang e. Cristiano Ronaldo ntaw Saudi Arabia League club Al Nassr khou palup bam e kumna kamei goal 1000 tang khang palup bam nuh e twna football experts nunc rui sa kan e. Ronaldo rui doula nei goal chan kanmei tei katuang country khang international goal 131 chan tangmei the. Club career khou swna Real Madrid khang goal 450 chatlou kan e. Manchester United khang rui 445, Juventus khang rui 101, kumna ntaw kamei palup bammei Al Nassr khang goal 608 chan tang bam the. Katuang professional career kahouh rey liangmei club Sporting Lisbon khang rui goal panguh chatlou kan tuang e. Government of Manipur, Office of the Deputy Commissioner, Tamenglong District. District Administration biak twn ruina second edition of District Level Tamenglong School Debating Championship kum 2024 hei Battle of Brain 2.0 twmei theme bang khou Tamenglong District Headquarters khou tatkei dat puni. Mi pu tuang championship hei September tarik 30 kum 2024 nung under the aegis of Tamenglong School Debating Championship Committee, Tamenglong School Debating Championship Committee ruina cash prize hei dangka lakh 1 nganv khang kasiamhlouna bam e. Hei khou tei revolving grand trophy, medal, certificates khatni baih baihmei ni nai puni. Mi pu tuang debating championship hei Tamenglong School tuang chamna nunc guay khang laaloumei e. Class 12 kuna bammei nunc phauh ruina kazauhlou nuh e. Topic khatni baihmei details guay tei thu kaganv chanamei guayna khang tiipatlou dat puni. Application hei Zonal Education Office Tamenglong khou office hour ganv khou ruina guang laalou nuh the. September tarik 10 nungc rui tii kahow puni, kumna September tarik 24 nganv khang laalou puni. Zonal Office ta contact swlou nimei 9862867614 khou ni alamlou nuh e. Ramh ge thei mi pu tuang details hei mbuna thaylou nimei guay rui 7085607344. By Dr. L. Angshim Dangshawa, DC or Chairperson, TSDCC Tamenglong. Guest cham, September tarik 7 kum 2024 khou. May tarik 15 khou rui May tarik 20 kum 2024 lungc khou guest booking swloumei serial number 1789 khou rui serial number 7504 nganv khang nzan puni. Kaman rui 9554.5. Micro Credit Service na Apollo Inn khou dukan dungc bammei tei ganvphiu kai twn shift sw kanglou dat kan the twmei tei meic kaguayna khou tithay pat tuang e. Meic gaymei ruina NGO tuang Sunking Lamp zuanmei kai tei na ni thayna na bammei tei mi pu tuang dukan khou tei solar set, Samsung tuang potchai, fridge, washing machine, ramh ge thei Samsung phone, khatni Prestige tuang cooker, hotpot, ramh ge thei kitchen items azuh ni nai e. Khatni meic gaymei rui Sunking tuang lamp ta guang lana bammei tuang dukan tei e. Mi pu tuang bam thow kummei thaylou makmei nai khwan ni thei ni mi pu hei kadai swna pui nunc kaguayna ta machuangmei taanv swna taanna bammei tuang e. Puat nunc tei MRP bang khou rui rana kumna tina bammei tuang e. Kage nai khwan e tw thei meipui nunc khang thu installment basis khou ni kumna puat hei kumna tina bammei tuang the. Mi pu tuang lam hei mbuna neih khat rui video akhat kaganv chamei ganv rui kasiamhlou puni. Khatni puat laalou nimei guay rui Apollo Inn khou tei ramhmei ganvphiu kai khou tei rui guang laalou dat pu tho twmei tei meic kaguayna khou tithay patmei tuang e. Khatni meic kaguayna khou lautai bu patna bammei chakan tuang khum ngai guang nimei hu khou nap than tu kahowna bammei ramh ge tw thei aniu tingkum tuang kathai tei latu khang rui twna karam ranna bammei meic kaguayna khang khum ngai guang nimei rui neihlamei khatni sw than thingmei zianlung simei kaikhunc khou tarai guang kuloumei tuang ganv guangna bammei khatni guang nimei khang ta meic kaguayna khou ni neihlamei cham tei thuanc riu patmei tuang e. Mi pu tuang khum ngai ganv ta ariuloumei swna aniu khang Sunday nungc chang aniu tuang news tiku makmei ganv khou tei khum ngai guang nimei tuang lu hei akhat akhat swna tikulou puni, kum thuan kiu rui reymei swna kumna tikulou kahow puni the. Mi pu tuang cham pana bammei ta machuangloumei kum mi pu tuang lu ta ni meic kaguayna rui king nchamna machuanglou padiu khang reyna zaenghuaymei tuang e. Mi pu tuang lu tei Miss Gainiliu Kamei rui sualoumei lu e. Mi pu tuang lu tei kahu nungc album patlouna meic kaguay rui thaylouna meic kaguay rui nzianlouna kingchuina kinglou kanmei Miss Gainiliu Kamei tuang lu nunc volume kathanc swna padatmei nunc lu tei akhat akhat swna Sunday pum hei tiku puni. Kumna mi pu tuang channel khou thu ruangc luna khat tiku puni the. Kummei Gay Kamei YouTube channel khou tei ruina Miss Gainiliu Kamei tuang Manipuri song nunc tei ruina tiku puni twmei tei meic kaguayna ruina mi pu tuang channel tei ni zauc chamlou padiu khang meic kaguayna khou tithay patpui tuang the. Tamenglong tingnai luan. Lautai bu tarik 7. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Lautai bu tarik 8. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai khang thu hei khou rui cham nganvlou the. Guang nimei Monday tingchung khwang 12 makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.